الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Seyda merhaba işlere. Seyda Mela Said. Nat. Ew nîne xonê diye. Wala. He? Ew ew. Seyda tu xêr hat. Hatiye. Tamam Seyda devam ke eyvel. Ceng jê nayê. Eyvel He? eyvel. Eyvel et kerem ke. Seyda mevkek ilmi digere dî çav bikin. Baştır. Tamam. Tamam. Haberde un nefetle ver. فإذا أردنا أن نجعل للمطلقة نقيضا من جنسه. وقتك أن بخوازن لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا جاب يا رب. Yani. Em bixwazin kî em ji qediya mutlaqa re neqîdekî ji cinsê wê çêkin, ji mutlaqê re neqîd bikin, neqîdê mutlaqê kanet il-illetu fîhî çare tê de di neqîdê de ku em jê çêkin ev. En yuc'ale l-mutlaqatu exeffe mimma yucibuhu nefsul icabi ew is-selbi el-mutlaqeyn. Em ê mutlaqetê bigerin exes wî mayê ku yucibuhu wacibî wî mayê dike nefsa icabê ve ya selba icab û selba mutlaqe em ê mutlaqê ji wan xastir bikin. Yani em ê mutlaqa mucibe em ê bikin mutlaqa muciba daimî ya mutlaqa muciba saliba daimî. Yani. وذلك مثلا. Ew yani ka em çawa çekin? Yani ku em mutlaqê bikin exas ji mayê ku ji nefsa icabê û nefsa selba mutlaqe ku didina wacibkirinî em mutlaqê ji wan exastir bikin em ê çawa çekin ew e. Mesela أن يكون الكلي الموجب المطلق كلي موجب مطلق هو الذي ليس إنما الحكم على كل واحد فقط. من؟ موجب مطلق أو موجب كيوساية وأنجا حكم لسات تمام واحد تمام يعني كل واحد نالس الجميع. من؟ على كل الواحد فقط. بل وفي كل زمان كون الموضوع على ما وصف به. تمام زمان دا بنا موضوع السلوماي كتي وصف كرني بي. محمول. موضوع ما دفدا أم إنسان جبر. إنسان موصوف بكيه؟ حيوانيات. تي وصف كرني بحيوانيته بناطقيته اگر بچیه بام چیانه ووضع معه على ما يجب وبدان دقل في كل زمان كون الموضوع على ما وصف به ووضع معه على ما يجب أن يفهم من المعتاد في العبارة عنه التعبير الزبري واتصال بالكلي صالبا كلي داجي ووضع معه على ما يجب أن يفهم عين سيب ويعني كأف حكمي على كل واحد وفي كل زمان وفي كل زمان أو يعني كبفهم كرني عادتي تعبيرش بر بعد صالبا کلی داشت بفهم کرد. Peki ev durum çawa çê bibe? Durma wî çawa çê bibe? Yani ku em bigerînin mutlaqa xastir ji wî tiştê ku wadide wacibkirinê icab û selbê mutlaqa yani kulliya mucibe em kullê wahedekî jê bigirin di حكم لسر كل واحدك بكل زمان دا وموضوع له. Ser ma usîfe bihî û eynî bû ya we jî em di salîba kulye de jî wisa jê çêkin. Durma wî em ê çawa bibêjin? Mesela em ê bînin tetbîqa wî çêkin em ê wa bêjin çi? Heta yekûne qewluna kullu cebe. Em ê kulê însana heywan e. Innema yasduqu îza kane kullu wahidin min cebe. Kulê wahidek ji însana heywan e. We fî kullî zemanîn lehu ce di kulê zemanê ku lehu hebe ji beyê re ce de jê re hebe. We fî kullî wextîn, kullî zemanîn kullî wextîn, di her wextî de heta îza kane fî wextin ma huwe mewsûfen bi ennehu ce de mewsûfê bi derûretî ew xeyrî derûretî we fî zalîkel wextî wexta ku em derûretê ya xeyrî derûretê bidin bikin qeyd jê re derûretî bi xeyrî derûretî bikin qeyd jê re ya xeyrî derûretî we fî zalîkel wextî wexta derûretê û xeyrî derûretê em bêjin ce la yusefû bî be. Em bin mesela însan mucebê çi ye? Însan heywan e ama ev heywan e însan heyat jê re heye ama derûrî nîne. Derûrî ne çimkî ku derûrî biya gere nemira. Weya edema wî derûrî biya gere tune biya. Ama ne hebûna wî derûrî ye ne edema wî derûrî ye. Çimkî ku Ne edem derûrî ye û ne hebin derûrî ye. Di vê dûrimê de, di vê û di kulê wextê de mesela ku em dide berê we fî kulî zemanî û we fî kulî wextîn bi ennehu ce a di vê gavê de kane hazel qewlu kazîbe. A wê gavê vî qewlî dibe derew. Dibe ne rast, kema yufhemu min el-lefz el-mutearif fi selb el-kullî, çawa ku ji lefzê ku bê tê famkirinê selba kullî ku dibê la şey'e, dibê kullu cebe, la şey'e min cebe bi derûrî ya la derûrî. Dibê kullu şeyî min cebe û la şeye min cebe bi derûrîyî. Ev bi derûrîyî ku tu bêjî kullu şeyî min cebe û la şeye min cebe bi derûrîyî. Wê gavê ku bi derûrî ce nebebe, nebebe, wê gavê kullu cebe gere ew jî nîn be. Ya ew nîne ya ew nîne. Îla yek ji hediya pirr e. Belê. Rast. Her du bi hev re rast dibin? Na. Na, rast nabin. Demekî kîngê talîba mucîba kulliye, mucîba kulliye neqîdê wî bû salîba kulliya ku miqeyedê bi derûretî ya bi la derûretî. Yanî ku bû a urfî. A mutleq mucîba kulliya mutleq e û salîba kulliya urfî bû neqîd jê re ji her diya yekê wê rast be, her du ne rast. Belê. Elhasil dibê ev, El-Baîsu ela hada, ev ku musenef dibêje em ji ji neql mutleqediya mutleqa re Denkî, denk, salîbe. Seyda denkî heye, xora xorkî heye, ji ba te ye, ji ba Seyê Mala Seîd e. Walla hey ji min re jî deng heye ama ez em baş im. Seyê Mala Seîd kare dengê xwe bigire ha. Tamam e. Na wala ne tamam e. Ji ba wî ji ba wî deng tê. Çi heye? Ew ne li ber mîkrofona xwe ye. Seyda. El-Baîtu ala hada. Ez ê bigirim, ez ê li te, ez ê li te tenê bigerim, ez ê bigirim, ez ê li te tenê bigerim. Tamam? Tamam. Kî tlabî wê neqîdanê ka miqeyed bikî bi derûre we ya la bî derûre û tu di nabeyna wan de tu bêjî yek rast e yekî ne rast e, mesela ev ye çi ye çima vê zorlamayê çêdikî a mesela ev ye yê bêjî. Mele. Hada yanî ê ku meriv diçîne meriv zorlamîşî li ser Vê mesela hanêka dike baîs ev e. El-baîs ewla enne el-muallime el-ewwele we geyrehu, Muallimê ewwel Ebû Eliyê Sîna ye, Arîsto ye, bê nîtiye ye, Suqratekî ye, we geyrehu qed yestemilûne fil qiyasatil mutleqetî, Ewan qulanmiş kiriye di qiyasatê mutleqe de çi qulanmiş kirine? Neqa. Mutleqatî. Mene. Neqîbê hinkî mutleqa behs kirine. Yanî her mutleqa ra neqîb tun in ama ji hinkî mutleqa ra neqîb behs kirine. Mene. Deyca yestamiûne fil qiyasat el-neqaîde ba'd el-mutleqatî ala enneha ala enna ewan mutleqata mutleq in. Mene. Ew jî mutleqe ne û qiyasê wan ji hevdora gotine vana ji hevdora neqîb. Min. Ji bo ku muellimê ewel û xeyrî wî ji qiyasat ji qiyasatê mutleqa re neqîda zikir kirine. Min. Hekemel cumhûru, cumhûr hukum kiriye bi enneha tetenaqid. Min. Cumhur hukum kirine ku qiyasatê mutleqe ew bi xwe jî di ara hev de hinkî neqîdê hinkan e. Min. Yanî tu wan bidî ber hevdu nabin ku her du bi hev re rast bin. Min. Felemma ebtalehu şeyxu, şeyx îbtal kir, got kî ne. Erade en yec'ale lizalike mehmelen fetemesseke bihîletî. Mele. Şêx ku îrade kir hekeme cumhûru tetenaqedu feebtalehu şeyxu erade şeyx en yec'ale lî îbtala xwe ra mehmelen. Na na go go piştî me îbtal kir îja vana çima divên vana neqîdê hevin ez jê ra çarekê vînim a. Çarekî jê çêkim. Fetemesseke bihîleteynî. Xwe bi du. Çara. Çara, du tenaq, du tenaqa ve xwe girtiye. Yanî xwe bi du tişta ve girtiye. Û lehuma yek ji wan ev. Hemlul mutleqetî alel urfiyetî. Hemla mutleqê li ser urfiyê kiriye, yanî urfiya mutleqe. Huwe Urfiya mutleqe ji kîjan e? En yekûne el-hukmu daimen bi dewamî wesfil mewdû'î. Hukum daîmî be bi dewama wesfa mewdû'î. Yanî heta ku heyat di însan de hebe ew el el însan û heywanûn e. Ha, ne wisa? Ve hîneyêtîn wê gavê yekûne hâzel mutleqû. Ev mutleqê ku yekûn el-hukmu daimen bi dewamil wesfil mewdû'î ye, yekûnu hâzel exeze minel mutleqil ammî. Yanî ku em vê mutleq e. Mutleqê am de amê ji dewam û la dewamê ye. Ev ya sade ê urfî ye dewam dewam tê de heye. Ê ku wexta ku ê eviya ê mutleqe mutleqê amme bîde mutleqê urfiye. Mutleqê amme ji mutleqê urfiye amtir e. Mutleqê amme çi dewam û la dewame ra hebiya jî şamil e. Feqet mutleqê urfiye qeyda la dewamê tenê pê ve heye. Mele. En yekûne el-hukmu daimen bi dewami wesfil mewdû'î we hîneîzîn wê gavê a urfiye hukuma bi dewamî û ava mutleqe çi dewam çi la dewam, yekûnu hazel mutlequ ev mutleqê urfiye exessu minel mutleqil am. Ji mutleqê am xastir e. Mele. Wel-halu beynehu ve beynel-mutlaqil-xassi muxtelefin fil-umumi. Hal di navbeyna mutleqê am û mutleqê xas de di umûmî de digişike. Yanî ew weke her du ne am in. Na, yanî umûmiyeta hev ya ne weke hev. Yek ji yekî daha fesle amtir. Way dibêje feinnehu. Feinnehu yeşmilu darûriye we daîme. Mutleqê am, amê ji darûrî û daîmê tev e. Bi xîlafil mutleqil xasî. Mutleqê xas? Mutleqê xas sadece dewam e. Belê. Wel mutlequl xasu la yeşmilu la yeşmilu la daîme bi hesebil wesf. La yeşmilu la li wê heye. Têda wel mutlequl xasu yeşmilu la daîme. Ê ka wisa nîne kî? Mutleqê xas en yekûne el-hukmu daimen bi dewamil wesfil mewdûî. Ew wesfa mewdûî çi ye? Ku dewam e. Ez wilam. Wel mutlequl xasu yeşmilul la daîme bi hesebil wesfi bi xilafihî. Bi xilafî mutleqê mutleqê am. Mutleqê xas şamlê la daîmê tê. Şamlê la daîmê tê mutleqê xas bi hesebî wesfî. Bi hesebil wesfî. Yanî ew wesf madame. Bi heseb wesfa wesfa mewdû'ê bi çi bi dewamê. Ez wila. Yanî tu dibêjî el însan û heywanun madame madame fil heyatî. Madame heyyen. Ê ama Madame heyyen. A madame heyyen bi heseb wesfê bi heseb wesfê ev ev mutleqê xas şamilê ser la daîmê tê. Ema evê mutleqê am ew ew qeyd jê re tune. Mutleq şamilê ser te şo. Gere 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 la yeşmil la yeşmil la daîm. Na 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 na. Binê ew bi hesebê wesfî di gureva layê dibîne ha. Binê. Yeşmil la daîme ancak bi hesebil wesfî, bi heseb wesfê şamilê serê tê. Bi xilafihî. Ê wesfa wî çi bû? Wesfa wî zanî çi bû? Erê. Wesf en yekûne el hukmu daîmen bi dewamî wesfil mewdûî. Ha. Erê. A îja ev ya devê xas de heye, ê am de tune. Îja wê gavê dibê çi û bi xilafil mutleqil xasî wel mutlequl xasû yeşmilul la daîme. Şamilê la daîmê tê minê bi hesebil wesfî şamilê ser tê ya. En yekûnel hukmu daîmen bi dewamil wesfî ye. Çawa şamilê li ser la daîmê tê? Bi hesab wesfê be yanî bi hesab wesfê ku ew. A bêje awa bêje binê wel mutlequl xasû la yeşmilul la daîme bi hesebî wesfî Bi xîlafîhî, bi xîlaf evê mutleqe, evê mutleqe şamilî ser la daîmê jî tê. A li wê de lakî kêm a. Ya. Wala lakî kêm e. Ê dibe dibe. Seyda em derbas bin, me şo viya do xwendibû. We îza îttefeqna. We îza îttefeqna ala haza. Belê. Wexta ku me mittefiqî, îttîfaqa me ser vî gotinê çêbû. Belê. Me endî vê gotinê qebûl kir. Tamam. Îster îstemez. Ne wisa. A îttîfaqna ala hada. Yanî ku mutleqê am, mutleqê urfî, mutleqê xas. Mutleqê am şamilê li ser çi tê? Daîmen û la daîmen û derûrî û la derûrî tev tê. Tamam. A mutleqê xas miqeyedê bi çi ye? Bi wesfa mewdû'ê ye û bila dewamê bane. Erê. Da dewamê ba. A wexta ku me wa bikin, wa ittefeqna ala hada kana qewluna leyse ba'du cebe. Erê. Ne were. Badekî ji însana heyewan nîne di piştî mirinê de. Belê. Alel îtlaq em bêjin, em behsa piştî mirinê alel îtlaq ba'du cebe. Hinkî heywana însan nine. Însana heywan nine. Û hinkî heywana însan nine, alel îtlaq, neqîden lî qewlîna kullu cebe. Wexta ku tu bêjî badekî ji ceya be nine, yanî salîba cuzî ye, dibe neqîd ji pê çi ba mucîba kullî ya. Yanî wexta ku kullu ce be be, a badu ce be nine ev ya neqîde jî. Ê rast. Yanî ji van herduya gere yek derew be. Erê wisa. Yani wexta ku kullu C B be, ba'du C B nebe derew. Belê. Eger ba'du C B nebe, tu bê kullu C B derew. Belê. Ve qewluna ba'du C B muciba cuz'iye ya ku em bibêjin alel îtlaq, bê qeyda dewam û la dewamê, bê qeyda deruret û la deruretê, an bê ba'du C B alel îtlaq neqîden li salîbetil kulliye, la şey'e min C B ra neqîd. Ew be neqîd be bele. Seyda şerhê qe nexwîne were xorê. Qewlu. Lakinna nekûnu em dibin kî qed şeretna ziyadeten me şert kir ziyade kî ela ma yeqtedîhi mucerredul îsbatî we nefî. Me pêşî re got kî sadece neqîdiyet bi nefî û îsbatê ye. Meana ziyade qeydekî dade çêkirin. Ew qeyda ku çil me da çêkirinî elel îtlaqî û miqeyed. Miqeyed a me viya da me şertekî da çêkirin. Ey kana el-îtlaqu ewelen îbarete an mucerredil îsbatî wen-nefyî. Ji berê de ewil ku me digot, me got neqîziyet, mutleqiyet îbaretê ji nefî û îsbatê. Yanî ya erê ya na neqîdê ev bûne. Neqîdê ev bûne. Wiha huna di vê derê de ku ana awê ku me çêkirin, ku me kire urfî û kire Mutleqê urfî û mutleqê neqîdê mutleqê amme ku me gotin. Şertun şertun ve huna qed lehiqehu şertun şertun ma. Ve ew şert çi bû? Ed-dewamu bihesebil wesf. Dewama bi heseb wesfê ev ya vî şertî me zêde kir. Yanî wexta ku dewama bi hesebil wesfî be tê de tenaqub çêdibe. Wexta ku ne bi hesebil wesfî be tenaqub tê de çênabe. Çênabe. Belê. Ve me'e zalike. Belê. Tevî viya fela ye'ûzûna. Me mecbûr nake, me zerûrî nake. Mutlequ mutlequn wucudiyun bi hada şert. Belê. Bi vî şertê ma huwe dewamu bi hesebil wesfî. Belê. Ev ya mutleq wucudiyetê fela yequduna. Ya ku wekî ku dibê di binî de haşîk li binî heye ewa dibêje. Keenne sailen yequlu inneke mehette hîleten fil mutleqatil basîteti hetta exrecte leha neqaide min cinsiha fekeyfe temhedul hîlete fil mutleqatil murekkebeti. Ecabe. Îca ecabe cewaba wî ev e. Bi-enna lem nehtec fi exzî neqaidil mutleqatil murekkebeti min cinsiha, em muhtacê em muhtacê bi bal qeydê ve nîn. Feleysel muradu enne kulle mutleqetin leha neqîdun min cinsiha bel zalike fi ba'dil mutleqat. Yanî ew mutleqatê ku murekkeb in. Wel hîletul mezkûretu kafiyetun. Îca me ri vira, we ma'a zalike fela ye'ûzûna, me naxe mecbûriyetê mutlequn wucûdiyun bi hada şertî, mutleqêkî mutleqê wucûdiyê bi vê şertê ma huwe dewamu bi hesebil wesf. Ev ya me yanî me naxe ewkê, me naxe mezeretê, me naxe zorlixî ya. Qed zekerna enne li muhassili hadihi sinaati fi tefsiri l-itlaqi reyeyn. Me zikir kir ku ji muhassilê vê senaetê mentiqê re di tefsîra îtlaqê de di tefsîr e. Ahaduhuma ennehu yeşmilu daruriye. Bele. Ku am şamilê li ser daruriyê jî tê. Îtlaq, Kema zehebe îleyhi, he? Belê, îtlaq şamilê ser daruriyê jî tê. Kema zehebe îleyhi Thamestios. Belê. Wewe îtlaq ehaduma yeşmilu ala daruriyye wewe el-am. Ah. Wesanî. La yeşmilu. Ennehu la yeşmilu. Belê. Di reya didiya şamilê li ser daruriyên da. Belê. Kema zehebe îleyhil Îskender wehuel xas. Îca ew Şamil îtlaq, nayê. îtlaqa xas e. Ev yê jî gavê dibe îtlaqa xas. Erê, erê. Ve Şeyxu Ebu Elî erade en yubeyyine enne li enne kulle wahidin mine'r-re'yeyni yumkinu en yukhassase alel-vech'i lezî zehebe ileyh. Avida. Yanî şeklê ku wî çêkiriye her yekî ji alîkî de dibe ku bibin xas. Yek bibe xas, yek bibe am û bibin neqîl ji hev dûr. Hetta yetemeşşe tenaqudu fil mutlaqati bihesebi re'yeyni cemî'a. Heta ku bimeşe tenaqud di mutlaqata de biheseb re'ya. Her du re'ya teva jî. Thamestios. Û ava Îskender. Û ava Îskender. Tamam. Thamestios ew dibê ennehu yeşmil daruriye. Û Îskender jî dibê la yeşmiluhu. Tamam. La yeşmiluhu. Îca. Belê. Ve beyanuhu. Belê. Enne el-urfiye yumkinu en yuxeze mutenawilen lid-darureti. Belê. Ve yekunu ammen jî. Belê. Şamilê ser daruretê tê û dibe am. Yanî li gorî ku şamilê ser daruretê tê dibe am. Erê. Ve yumkinu en yekune geyre mutenawilin leha. Şamilê serê nê. Ve yekunu xas. Ew çawa dibe xas? Yanî li gorî ennehu yeşmilu daruriye wekî qewlê Samistiyos e. Û la yeşmilu daruriye qewlê kî ye? Îskender e. Belê. Wexta ku yeşmilu be am e, la yeşmilu be yekunu xas. Erê. Fel mutlaqul amul urfiyyu yuwafiqu re'yel ewwele. Ku miqeyyedê bi çi ye? Yeşmilû ye. Erê. Wel xas yuwafiqu re'yel ewwele wel xas wel xas ve huvel wucudul urfiyyu. Erê. Yuwafiqul İskenderiye. Yuwafiqul İskenderiye. Muwafiqê guruşa İskender. Rast. Yanî di navbeyna wan de ev ê ferqê heye û li gorî ferqa hediya jî em ji mutleqê am mutleqê urfî amtir e û dibe ku neqîlê hevdu be jî. Erê. Yanî ya em ê bêjin mutleqê me mutleqê mutleqê am e şamilî ser darûriyê ji tê ya jî em ê bêjin mutleqê me mutleqê Xas e, mutleqê urfî ye, şamilî ser darûriyê nayê. Darûretê ne. Tamam. Bes e Seyda? Bes e Seyda.